Sssssssss Uiii Vabbè, io sono scendendo, ma io immagino già ci fai strato Oh, vengono morire, Milano Sto a zappare i nomad Uo, come l'ha fatto a non morire? Uo, mi chiede qualcosa? Non è solo tu, e chi lo sta curando? La curata a destra d'oc, e li faccio prost Uo, ma f***a, se mi svopo i nomi di me soli Devo zoomar qui